Uy, saktong year end. Scam ride, scam ride. Agay, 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 agay. Imagine. Ito may bay, trail man ni bay. Scam man eh. Scam ride. Familiar. Picture ka? Ada. Sige, ada. Ito to yun o. Didn't know this place existed. Nadarit na nga, dari din eh. Pero ayun o. What's up, Lord? Sige, tarog akong kuan ba? Luag jud akong okso. Kapilan akong sig-ana-ana niya. Namagoy luag na tornilyo sa utok sa owner. Tama. Yo, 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 yo. Yeah. Reset. Saan nih? Saan ba na yun?
Just take a picture here. Iya ko, dre. Yawa ba? Just take a picture here. I-reverse na sa motor. Yan na. Look up. So, look up. Ay, Para okay. din mo crash. Sa pag-side stand. Ay lang, kaya nabitin motor mo. Okay. Gili Plains. Gili Plains manibin. Welcome to Mindanao. Uy, uy, uy. Hindi na po pwede. Ah, Ito pala, ito nila, yung take tayo. Iwanan sila. di na takabalik. Tigas. Scam ride, scam ride. Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh. Kaya dadamay mo ako sa hirap. Tuluhin mo, hindi kita tutulungan eh. Funny gini ba kung nadyo'y matumba? Scam ride. Ay, masking ko itong rules yun, malingaw na ko ito ba? So, it's made for this shit. Hindi na siya maputo. Sige, nausa na tanig. Sige, sige niya pa kasi nga anak, dali na maputo na niya, lauson. Oh my God. Ay, bye. What the heck? Tapos na lang, break. Ha? Tapos na lang, break. Diyan. Oo na. Ayun na kayo, tayo na ka. Tang ina ka. Ha? Kayan. Ikay? Ah. Yawa, dalan. Ay, mojo, dahil na vlog. Gana lang. So, same energy ba? Kapit gani ko nakuha ganyan no? Ha? Salakanin ko gani ha kay balod ang dalan na niya. Ikaw ulabit. Hindi. Yari na mga ride mo. Bye ka na dito. Asa na mga ito ba? Yeah, hindi. My shit isn't capable of this. Oo, na, sige ko gino. Adventure mo, adventure mo. Bago, sir, no? Naipasa ka motora. Motora. Mali. Mali na rin. Pwede pa matumba. Ay, agay, mali. Mali na rin niya. Agay. Tawa ko doon. Pedalan, bye. Are we even allowed to be here? Yawa ka! Marami crossing? Ay, tingnan na anta. Abot, magani tok-tok, hindi ito ipakaha.
Where to? Are you sure na mag-left dyan? Yeah, mag-left dyan. Yan. Yun, no, yan. Haha. Tingawan na to ride through there. Ano yawa to? Nakasakay naman tamay. Tingawan pa doon for side eh. Maybe we want to get a dirt bike, man. Masuk na ba rin video? Assalamualaikum Pak Adut, remember where we came from? Boy signal sir. Uy, ikaw, nadala na ka. Kalma lang. Dilitan pa imong dala. Abi grusi ang motor ba? Dulu strip type ayun. Dual sport lagi. Yo, asa na mo rin pa daw wings. Abot maganing Fury. Asa na ba ito sa maps, no? Perfect ani kay perfect ani bike kay ma-flatan ka ba? Oh, shit. Inay lang. So, Imanat, 3 tires ka. Opo. Dili na tungod, naka-adventure helmet ka, adventure bike na yung dala. Nga, wala itong vlog run by oy. Mura makag-upload. Ito, adat mo din. Yay! Ending na good siya. Eventually. Ah? Oh, nahan pa din. Oo, tama. Taray, stall. Talag. Stall. Are we supposed to go there? Yeah, we're supposed to go there. No? Huh? There's a road there? Check that. Nanay road? Parang may naamoy ako hindi maganda. Di na ba? There's no road, right? Wala pa ba ito nagpahalawan? Bye-bye! Wow! Marinig kita sa mukha eh! Wait lang, I'll help you.
Nindot o pag yung view good? Oh my god, boy. I feel my suspension giving out good. My front suspension. Meanwhile, my bike loves this thing by this type of riding. It was made for this specific reason. Good. Agay. Samad niya akong kuan ba? Akong maligid. My God. Balik ulit sa back ride. Gano'n na. Puta.